Gara-gara sering diwarnain, di bleaching, di styling, rambutku ujung-ujungnya jadi kering, kusut, ngekrus, dan pecah-pecah. Makanya nggak cukup nih kalau aku keramas cuman pakai sampoan atau kondisioneran aja. Aku selalu rutin gunakan hair mask 2 kali seminggu dari Makarizo Advisor. Ini tuh harganya 30.000, coba kalian cek di keranjang kuning dapat harga berapa. Hair mask ini mengandung hydrolyzed keratin, provitamin B5, vitamin A, C, E, soya oil, dan pitantriol. Cocok banget untuk mengobati rambut kering dan rusak, apalagi rambut smoothing-an kayak aku. Isinya 45 ml, bisa untuk 3-4 kali maskeran. Mari kita coba pakai.